Añárar Idor bera, hoçé añárar kúci gora, hoçé añárar kurbani gora. Sukor faní zargói zora zora, Allah re, sukor faní zargói zora zora. Amerikar fañs zon foijjonto militeri ókkol Southern Californiar mazé Osprey crash óire mara giyé. Irane Amerikar militeri ókkolor uddé ar ziín niki Israilor IDF ókkol asé, híinore théaito noder, duñrai duñrai maredde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó dheili hóbora hóbori soódde báiyain ókkol? Acá gorómor onorá fottí zon gom asó. Alhamdulillah, muiyó gom asóm onorár duaborte. Hás gorí mor báiyain, aziya arámottu onorálla bóli kessú Iranor update hóbor loidde, ar fúañti fúañti Amerikar kutta ókkol mara giyé dé endilla kessú hóbor loire házir óiyum. Hás gorí aziyar tarík óilde 4 tarík Epril 2021, aziyar din óilde cónibar. Aziyar hóbor kintu lamba óit fare, lamba óileyo onorá furusat fúniban cúruttu lóti ahéri foijjonto. Foóila sáator mazé update hóbor óilde Amerikar fañs zon foijjonto kutta ókkol, militeri ókkol Southern Californiar mazé mara giyé, giyé dé héilla Osprey crash óire. Eén dase Amerikar héndilla zibá niki militeri media asé, híbar mazé asé tullí óijje, militeri mediattú publish goijjé hóbor ennán. Yar baade update hóbor óilde Roya News English bóli hoi mediar mazé hóbor ennán publish goijjé, giyé dé héilla Iranor mazé zibá niki Iran's Islamic Revolutionary Guard Corps asé, yáni IRGC, ítarar torfóttu giyé dé héilla ekkán baiththá mikká mazé asé boyan nama lamai. Híyan mazé hoisádde Elon Muskor network ore estemal gorí héndilla ziín niki O2 plane ókkol estemal gorí gorí spy hísabe Iranor hóbora hóbori ókkol ducmon ókkolore dedde, hítarare asé warning di, hítarare mana gorí diye. Héndilla zudi Elon Muskor network ore estemal gorí zudi héndilla Iranor kúfiya hotá ókkol zudi baár decor mazé héndilla ziín niki ducmon ókkol asé hítarare foóñsai dóti gile hítarare ziyól dóti loire yáni fáñci foijjonto dit fare bóli hoi. Iranor mazé zibá niki IRGC asé, ítara giyé dé héilla cúkkurbar din asé ennán boyan nama lamai diyé Northern Iranor mazé. Híyar fore zaiyóre arekkán hóbor. Iranor mazé zibá niki ki asé, Armed Force or General Staff asé, híbar torfóttu ekkán boyan nama lamai giyé dé héilla. Hotá óilde yián yar agor Tel Aviv mazé zibá niki zobordós maijjé Irane, híyar mazé Amerikar Donald Trump e declare goijjé ceasefire óibolla. Híyantu asé Irane ceasefire no, honté ibá Januarir 8 tarík 9 taríkor bútore lamba thaim foijjonto larái solai zaibo bóli hoi. Zibá niki Iranor Armed Force or General Staff asé, íba hoódde añára honó hálotor mazé ki noóiyum, mani razi noóiyum, ki goríbolla, ceasefire óibolla, héen gorí asé elan goijjíl, boyan nama lamail. Enán asé beci beci media ókkolor mazé tuillé ze dahá zar. Híyar fore zaiyóre arekkán hóbor. Roya News English media híyar mazé lekédde óde Amerikar Donald Trump e boyan nama lamai. Honnán hoiséle, Ziín niki bicí powerful, powerful military ókkol añára foóñsai, híinoré añára wafes tulí loiccúm Iranottú. Lekin añára ceasefire sai, héen gorí dase Amerikar Donald Trump e hoiyé buli hoi lekí. Kiyólla lekér hoói sailé, yiánttu buzá zadde Amerika oladde Israel beca beci luksan ódde dehá zar. Amerikar Donald Trump or hotáttu buzá zadde. Yar fore zaiyóre arekkán hóbor. Giyé de háillar hóbor. Hezbollar gurufe beca beci héndilla mizail ókkol launch gorér fous ókkole Southern Lebanon or mazé. Giyé de háilla lóti loiyóre aijja foijjonto 24 góntar bútore ekkuwari Israeli IDF ókkol 48 zon foijjonto ki gorí diyé, injure gorí diyé, gáil gorí diyé, aró beca beci mara giyé buli hoi asé Hezbollah gurufór torfóttu enán confirm goijjé. Ar ziín niki héçe maramari solér, híyar mazé ki no zar, Hezbollah gurufor ziín niki manúic ókkol asé, ítara fissá no zar. Aró hoói sadde Hezbollah gurufor torfóttu zibá niki ki asé, héndilla zimmadar asé, híba hoói sadde Israelor fous ókkolore mari hótom gorí no faillé honódin fissá no diyum añára. Héen gorí asé, ítara elan ókkol gorér, aró beca beci Israelor fous ókkol dórai ahár. Acá gorír mor báiyain buzí faijjó. Aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.